¿Qué hace, gente linda? Acá estamos con el amigo, mirá. El tío Pez. Bienvenidos, chicos, acá a Cacheuta, Mendoza, en el mejor lugar de todo, parrilla bien alto. La única parrilla donde va a faltar, lo único que va a faltar, ¿sabe qué? Es ganas de irse, porque una vez que llega se quieren quedar. Tenemos la mejor parrilla, contás con chorizo, morcilla, costilla, vacío, chinchulín, pollo y cerdo. Tenemos carne a la estaca, cerdo a la estaca, costillar a la estaca. Van a comer de primera con entrada, guarnición y postre. En el mejor lugar de todos, bien alto. Los espero, el tío Pez.